संजीवने जननि च्यूतशिलीमुखस्य सम्मोहने शशिकिशोरकशेखरस्य संस्तंभने च ममताग्रहचेष्टितस्य कामाक्षि वीक्षणकला परमौषधन्ते संजीवने जननि, the E is short there, च्यूतशिलीमुखस्य is a compound word, khamah pranah, sammohane shashikishorakashekharasya is a compound word, shekhara khas mahapranah, sanjeevane janani च्यूतशिलीमुखस्य सम्मोहने शशिकिशोरकशेखरस्य संस्तंभने भास महाप्रणः च ममताग्रहचेष्टितस्य is a compound word, कामाक्षि वीक्षणकला is a compound word, paramaushadham is a compound word, dhamah pranah te paramaushadhante because of sandhi, anuswara changes to nu there. संस्तंभने च ममताग्रहचेष्टितस्य कामाक्षि वीक्षणकला परमौषधन्ते संजीवने जननि च्यूतशिलीमुखस्य सम्मोहने शशिकिशोरकशेखरस्य संस्तंभने च ममताग्रहचेष्टितस्य कामाक्षि वीक्षणकला परमौषधन्ते नीलोऽपि रागमधिकं जनयन् पुरारेः लोलोऽपि भक्तिमधिकां द्रढयन् नराणां वक्रोऽपि देवि नमतां समतां वितन्वन् कामाक्षि नृत्यतु मयि त्वदपाङ्गपातः. नीलः api becomes nilopi because of sandhi. Ragam adhikam dhamah pranah ragam adhikam janayan ragam adhikan janayan because of sandhi. Anuswara changes to new there. Purarehe is a compound word. Lolaha api becomes lolopi because of sandhi. Bhaktim dhamah pranah adhikam dhamah pranah bhaktim adhikam dradhayan dhamah pranah Bhaktimadhikan dradhayan because of sandhi. Anuswara changes to nu there. Naranam Nilopi Ragamadhikan Janayan Purarehe Lolopi Bhaktimadhikan dradhayan Naranam. Vakraha api becomes Vakropi because of sandhi. Devi Namatam Samatam Vitanvan Samatam Vitanvan because of sandhi. Anuswara changes to the nasal of va. Kamakshi nrityatu mayi twadapangapataha is a compound word. Vakropi devi namatam samatam vitanvan kamakshi nrityatu mayi twadapangapataha. Nilopi ragamadhikan janayan purarehe लोलोपि भक्तिमधिकां द्रढयन् नराणां वक्रोऽपि देवि नमतां समतां वितन्वन् कामाक्षि नृत्यतु मयि त्वदपाङ्गपातः.